Kembali lagi dengan kami kelompok 8 dengan saya Priscilla Pervina Saragi. Saya Pedinaya Fiara Maria Sibuan. Saya Ardian Dwi Ansori. Nah teman-teman sekalian, kali ini kita mendapatkan tugas dari Bu Ica untuk membuat karya tulis ilmiah. Nah, di sini kami disuruh untuk bereksperimen, yaitu mengolah kulit alpukat menjadi sebuah kue. Nah teman-teman, sebelum kita bereksperimen, kami ingin membuat laporan karya tulis ilmiah kami, yaitu seperti. Nah, kami sudah sampai di bagian latar belakang atau bab 1 pendahuluan. Teman-teman semua, jangan lupa nanti saksikan hasil eksperimen kami, yaitu mengolah kulit buah alpukat menjadi sebuah kue. Bye!